CM Khemsana Union Minister Nirmala Sitharaman amadi Rajnath unakhi. Home Minister Amit Shah amadi DGAR ga ngarang unakhi. Chief Minister Yumnam Khemsana ngasi Union Finance Minister Nirmala Sitharaman, Union Defence Minister Rajnath Singha, BJP gi President Nitin Nabin ga unakhi. Council adura Deputy Chief Minister ani Nemsa Kipgen amasun Losi Diko saruyakhi. Chief Minister na Finance Minister unabadu state asida tangai fadana tawdaba yadaba sakot thorang kaya gidamak sel hena thadabinaba taksinki hari. Chief Minister na lusingduna ngarangsu Union Home Minister Amit Shah unakhibaga loinana state asida hauzik tuan furup singi marakta laidiba sayanaba kya kokonanaba anoba lengakna lakhwatliba thorang singi matangda mayek singna paudamki. Deputy Chief Minister ani yauna unakhiba adura Union Home Minister na Manipur ingtapa phibam hanjin hananaba amasum hiram khudimakta khumang sakshin hananabagi matangda center na pangbi yaba mating pangani haina thajaba pirakhi. Kanglupki irang na maram oiraga lanjena duna laidiba sing khunda laita hanabagi thabakta ahenba miyeng sangduna mathau taba thabak thoram sing paikhatnaba Union Home Minister na khangalakhi. Chief Minister Secretariat ki thadurakpa chirolamana phungdokli. February Marida Yumnam Khemsana State asigi anawa Chief Minister oina wasak lorba matungda New Delhi da Union Home Minister Amit Shah hakthengna unaba handaki asin ahanmani. Chief Minister na lusingba mihut kangbu aduga unabada hauzik tuan furup singi marakta sangtok sangsin janadriba sigi matangda Union Home Minister na anauba lengaki maikadigi paikhatliba thabak thoram singi matangna kupna khanaki hari. Nakalamaromda ngarang New Delhi da leiba Manipur Bawanda Director General of Assam Rifles Lieutenant General Vikas Lakhera laktuna Chief Minister Yumnam Khemsan ku unakhe unabadu state asigi law and order gi matangda kumna khanaki hari. Maitai sothe kabui amadi maring furupun ahanba oina sajibu nong mapanba serauba thoram pangthokadori. Sanamai lining satliba lamdam asigi yellow furup oiriba Meetei sothe kabui amadi maring furupun sinduna ahanba oina sahi hauba sajibu nong mapanba seraubi thoram pangthok minagadori. Thoram asi furup mari asigi lusingba sing punsinduna state ki thakta apunba kanglai yellow furup sajibu nong mapanba Kum Hau Festival Committee haina mingthonba lup ama semduna pangthokadabani hari. Asigumba thoram asi pangthoknaba hotnariba committee asipu lengakna masak khangbiduna sai khudingi thoram pangthokpada mapung phanaba budget senpam hapinaba appeal torakli. Amaromda Lining Sanamai Temple Board ki kabui loisangi sanglakpa kamson Gangmu mai kabuibu hairiba committee asigi chairman oibaga loinana vice chairman mathangsina thau yatra sothe amadi maisnam eboba khankhri. Chairman amadi vice chairman khalabasing khudaktagi thau pubagi ayaba ngasi lining sanami temple board pangthokpa pawgi mifum amada board asigi BP Vidyapati Senjamna lapthoki. Lining thau sanami temple board ki me makhara thauramasi committee asina sinduna handak sahi hoduna lakliba March taraga mapana sothe furupna khundariba Bishnupur district ki lamlang hupu village ta pangthokani hari. Wangjing New Market ki dukan amada bom pakhaya lamli dukan ani ama ata thokri. Thabal Police Station ki manungsanba Wangjing New Market ta kwa maru mana yonma dukan amada masak khangnaba singna bom langsinduna pakhaya lamli. Thangnuna leiba dukan ani yaun akai toi thokri. Thagro asing ngarang numidang pung taraga minute 35 palom tabada thokibani. Bom langsilamliba dukan adu Hairokpa 3 Tawang bom laikai bamon lairektagi Ningthaujam Bijen Kumar Elias Robin Singa sai nifuga mga apukpa laikidraba angang singana pamani. Bijen Kumar Han Indian Army oirambadagi thabaktagi potharaga leibane hari. Pau sida makhata na hai masak khangdaba sing aduna bom langsindun pokhahalamba adu dukan adugi satada bom masena phauduna satkibagi dakpham sing leramki. Amadi thangnuna leiba laisram Santi Devi kaubi amagi khungup yonba dukan so aka eti thokibaga loinana Santi masasu dukan aduda ahing lektuna leibani bom pokhahalakpa amadi maki potpham thampham mai chaklakpa aduda pakhatuna Santi su gyan mangduna wantharakhi hari. Bhopal da class 10 gi mahirui amada thangna kunga tarelak thilamli. Madhya Pradesh ki capital city Bhopal da leiba Snooker Club amada class 10 kakta tambara ngariba mahirui ama thangna kunga tarelak thilamli. Thangna thilamliba miyu eduna thagdo adugi CCTV footage social media la thagalakhi. CCTV footage ki matungina club adu sahi nauriba miyu anikhak sanglakhi. Ngahak lairaga makhoi anina class 10 tambara ngariba mahirui eduda supnagi second kunthra ki manungda
kunga terelak thangna thilamani phibam thina soklaba mahiru edu manak nakpa hospital amada pukatun lekanaki Gautam Nagar police station na konba mafamda leiba asok panu pamasa adu thawdo asigi matangna sathaba investigation gi report matungina laman khumbagi mong sahi nauriba mahiru edu thangna thilamba oigani hadi numi khrani gi mamangda snooker game amaga mari lenana ningai sungdanabigi thawdo ama thoki thangna thilamadi soklaba nu pamasa aduna miyoi anida khut thakibagi thawdo amasu lekhi hadi Indo-Myanmar border paringda KNA-B gi lanmi kaya marum operate tawduna leiri KNA-B gi Cadre yankai rom Kamjong site changsinkhre Sinai KM da leiriba KNA-B yankai mosi tharaga KNA-B gi apunba strength sanidagi chatrukrom oigadaba sigi manungda tangkhai amadi Manipur ga lonabi Indo-Myanmar border operate tawre hari Indo-Myanmar koki WhatsApp group dagi phangma pawm gi matuina AK Hawkip Koba mana Facebook ta fongdok liba wapam asi palladuna KNA-B gi Defense Secretary Paul Niogi lising makhada Guerrilla Warfare Hauju Eastern Zone da KNA-B gi Cadre sa magi yankai khangatlaga kusukulai matik sana piduna Kamjong amadi urkhul site ko kisingbo ngaksia bagi damakta thajin khibani masida Indian Army gi officer kharana mating pangi haina thajanari hari pausin hai KNA-B Eastern Zone Naga sing fight taunanaba wasak lokri Koki sing namna taba Sursampur Kangpokpi amadi Sandel district ki lamsing athuba matamda lauksinduna KNA-B na control tawduna thamnaba aronba plan amasu leiri haina koki WhatsApp group ki phangba pawsina makhatana hairi Bomb pokhaibigi thawdokta leikhidraba mahairoi oinam KNA-G gi anirak suba common thoram ngasi pangthokre Danamanjuri University ki campus ta bomb pokhaibigi thawdokta leikhidraba DM Science ki mahairoi oinam KNA-G gi anirak suba leikhidrabagi common thoram ngasi leikhidrabagi ningsing khobamda pangthokre kumjai lisingani ga kunga mari gi ngasi gi numit February kunga humda gi numidang pung mapalom tabada thokhiba lebak thiba thawdo aduda leikhidraba mahairoi KNA-G gi khupamda miyamna haikal leka tambaga loinana khongsat amasu sakhi ngasi gi thawra madura sarug yakhiba mahairoi loop emsugi Bus Peram Fungdokibada, Lebak Tiba Taudo to DM Science the Manga Super Semester Tambatanatana, EM Sugi Tomiamus or River KNA-G bomb Napan Madigi, Lekanabangam than a Lekitabani, Loyana, Mahiroi Amanatam Tina Soki, Manipurgi Ihoke Adamadi, Mahiroi Kunagi the Maxian Song to Lakli Lubasina, Langaki Amadi Kulai Pibisingi Aswebigi Mayokta, Lep Lubamatamda, Afa upon Asi and Amadi Aki to Zumbuke and Nangdun Lakli Heri, Mana Makatana High, English Singanika Kunga Mari the Tokiba Taudo Asigum Makatana, Mahiroi Kunai Sita Tok the Boysano, Taudo Asimak aim soon, Awang Matak Yaning the Bafondo Pagaloina, Taudo the scenery by Meetei-kuki, Miyamamang, Kanganduna, Log Matik Saba Serak Pinaba, Langan attacks in the lucky. Adobangasi power Langaki make a digisi and never me mata putokana lady basi lebactivani. Atobomatam the mihat pressing miam kana putok pu haina, Mahagna, Marilena basing the ponging sinki. Nakala maram nangasi ginning sing to meet Aduga Marilena, my racing ueva, Mipamamas Pantoki, Namidangi matamdana, Myrakatun Awabas of Fondokanaki. India Lengan and Northeast State Kimio sing Bunam Taduna Tamli visi equi amato in a punsinduna Tianaba matam oide, Sanjoy. India Lengan and Northeast State Kimio sing Bunam Taduna Tamli vasi equi punsinduna Tianaba matam oide haina, Amokogi President Sanjoy in a Fontokri. Northeast State sing the lady by indigenous Furup Singna. May how roll the Gihon Sanaduna Lako Yellow Masana Kayasibu, Yokatnabeki Panam, the All Manipur United Clubs Organization Amako, Manipuri Student Federation, MSF Amadi, Yellow Masana Yokat Kangluka Punakusanaduna, say Sidigi Hauduna Ahanba, Northeast Indigenous Games and Culture Meet 2025-26 Impal Wieski Manungsan Makokitilla Leva, Didim Road Athletics Union Ground Haudokrit. The one Northeast State Maru oin Assam, Nagaland, Tripura de Kilakbasanaro Yamadi, Delegate Kiana Sarugyadon Hautokiba, Tauramadu Manipur University of Culture Gi, Vice Chancellor, Professor Paunam Gurindro, Amukogi President Sanjoy Shorokaibam, Zen Dance Academy Director Dr. Mayangbam Bekto Singha, Zirang Union Gi Chairman Dr. L. Faumai Amadi, Thadao Inpi Manipur Gi Vice President
नेखोलाल हाउकिपना मिथुंगलेन सिंह ओइना सरुक याखि थौराम अदुगा मरी लैनना अमुकोगी प्रेसिडेंट संजय सोरेखबमना फोंदोखिबदा नॉर्थ ईस्ट स्टेट सिंगी लैरिबि इंडिजिनस मसना कया असि तपना तपना मुसलकपना मरम ओइरगा हौरक्लिबा आंगांग सिंगना इंडिजिनस मसना सिंग असुबु ममिंग फावबा खांगलक्तबगी फिबम अमदा लाकपना मरम ओइरगा इंडिजिनस मसना सिंग असुबु योखतुना अमुक हना मालेमगी मियामना मसक ताकनबा अमदि नॉर्थ ईस्ट स्टेट सिंगदा लैरिबा फुरुप सिंगी मरक्ता कल्चरल एक्सचेंज तौनदुना मपांगल कनबा नॉर्थ स्टेट अमा सगनबगी पनमदा अहानबोय नॉर्थ ईस्ट इंडिजिनस गेम असि पांथोकपनाखि मांगना मखातना है नॉर्थ ईस्ट स्टेट सिंग यावना मणिपुर सि इंग्लिश सिंगमगु समापनगा निफुगा मापनदगी हौदुना इंडिया लेंगांगना स्पोर्ट कल्चर रिसोर्स न सिंग सेक्शन खुदिमक्ता नमथादुना लाक्ति मसिबु थेंगनबगिदमक अपुनबा नॉर्थ ईस्ट स्टेट सिंग लैरिबा मियोय खुदिमकना अमातु ओइना पुनसिनदुना पुनना थेंगनमिनबा मतम होइरि इंडिया लेंगाना नॉर्थ ईस्ट स्टेट की मियोय सिंगबु नमथादुना थम्बदनतना मतम क्यागी ममांगदगी ओटपनैबिगी थबक सथरकलिबसिंग असि कन्वेंशन क्या अमा पांथोक्तुना मालेमगी मियामना खंगननबसु होटनरगनि अमदि यूनाइटेड नेशन फावबा से थादुना यहोननबो होनगनि मरमदुना खोनायसिबु कांखोंग सहननबो होटनरिबसिंग असिगी मयोक्ता मणिपुरी अमदि नॉर्थ ईस्ट की मियाम पुना थेंगनमिनबा अखोइगी ओइबा सटमिलोन इंडिजिनस रिसोर्सिंग असिबु अमुक हना रीइस्टाब्लिश तौबा मथौ ताय हैना मांगना फोंदोखि ngasi hawdoliba indigenous masana sing asigi manungda maru oina mukna arambai saibi kang amasum asam bodogi khomlalaina singba masana jiribam yauna tuan manipur gi district sing sanakhi Dribugarh tagadaba passenger samaga nifuga mari tongbu indigo flight ama imphal da emergency landing tawkhri upper assam da oful na maram oiraga passenger samaga nifuga mari tongbu indigo flight ama Dribugarh thaba yadaduna Manipur gi Bir Tikendra International Airport Imphal da divert tawkhri official gi matu ina thawdo asid maram oiraga maikhuna maram oiduna ningthina uba phangdabadagi khongthang asi lokhatkhibani hari Indigo na salai flight 6E6457 asi Ahmedabad gi Guwahati phawduna Dribugarh tamna pairakpani aircraft asi Lokpriya Gopinath Bodoloi International Airport tigi ayuk pung 10:10 taba matamda pairakhi amasung Dribugarh na ayuk pung 10:30 10:05 taba matamda thungadabani adubu aircraft asi tarakpa matamda khudaki oiba dust storm gi thawdu amana ground operation da Khudong sadaba oirami airport officials singna haiba matung ina aircraft asi tabada safaba oidri haina khangalakibadagi khongthang asi lokhatkibani aircraft officials singna haibagi matungina flight asi lakpa matamda ufol gi nongleiduga matam sanarami adubu maikhu kabagi sang asi ka hena kongsilakpa maramna landing tawbagi khudong saba laikhidi maram sina hena khudong sanaba flight crew singna aircraft adu imphal da divert tawkhibani aircraft adu tongkhiba passenger samaga nifuga mari mak safe oina lairi weather condition phatabadagi passenger sing safety oinabagi damak standard operating procedure gi matungina diversion asi tawkhibani phibam phagalakpa matungna flight asi imphal dagi Dribugarh da amuhana paikhigani hari Coffin really sattuna solution purakna ba taksingani Laikhidraba MLA Bungjakin Baltebu ikai khumnabu utpu oina Coffin rally sattuna Manipur state thokliba matam sang ethnic crisis asigi political solution purakna ba taksingani haina civil society organization singna rakthokre wafamachi Sursampur district ki prominent body sing oiriba Mar Inpui Mizo People's Convention amasum Zomi Council singna MLA Bungjagin Baltena laikhidabada nungaitaba amadi awaba phongtokpaga loinana English singaniga kunga homdagi me ahumdagi Manipur horakhiba kangluk irang asina maram oiraga hauzik miyamna awa ana kya nanglibasi sentana remand tawduna political solution ama purakna ba taksinganeki laikhidraba Thalon ashigi MLA Bungjagin Baltena English singaniga kunga homdagi me marida irang asigi manungsana mob singna rims road satakhibe attack aduda yamna thina soktuna matam sangna lekkan aduna lakhibani adu laibak thibadi tha asigi kunga mathoida Gurugram da leiba private hospital amada lekhidabani organizing asina puna thadorakpa siol amada pangthokadariba Coffin rally asigi sapsaba matam amadi mafam hausiki oina haiba leitrabasu miyamna practical taunanaba appeal tawkhi bosemna lauba HSLC exam ngasi digi hokri Not supply Toramba Muni Xerox machine ka corner na fagatri. Board of Secondary Education Manipur Loba HSLC exam ngasi dagi tuan me exam center sa maghumfuga mathoida pangthok paukri.
Exam asida IDP mahairoi sahunga maudraga nithoi yauna puna mahairoi lising kuntraga taruka satreka kunga mga parikya thari. Apunba mahairoi lising kuntraga taruka satreka kunga mga asigi manungda nupi masa mahairoina lising taraga ni pan sahunga yangkai eduga nupa masa mahairoina lising taraga ni pan sahunga humdraga mangani yamna lebak thibani ngasi exam asigi auba numita Thawal district yeri pokta leiba PLC Academy da hangba exam center da mahairoi singda not supply torama miweni makoina sisinaramba Xerox machine yauna atay palam kya ga konana Indigenous Youth Association kanglai paki thomi sing fatkri ngasi exam pangthok liba exam center samaga humfuga mathoi sigi manungda singi exam center humfuga mathoi da mahairoi lising taraga mapanga humfuga mari duga tampaki exam center samadana mahairoi lising taraga treka satruka humdraga mapan parikya thari exam thari IDP mahairoi sahunga maudraga ni thoi sigi manungda Valley district ki oina mahairoi saniga kuntraga mathoini aduga singi district ki oina mahairoi samaga humfuga mathoini parikya niyam sumna pangthungnaba nodal officer tara appoint tawbagarojana singam masum tamgi oina special team taraga ni thoi CM dona parikya asi niyam sumna pangthungnaba yengsinbagi thabak sathari masiga loidana exam center singi akoibada khongbang chenba thingnaba Bharatiya Nagarik Suraksha Sanita BNSS ki section 163 ki makara thingma thamni panmayabri di Manipur Prevention of Malpractice in High School Living Certificate and Higher Secondary Examination Act 2024 ki makada exam asida nataba pambai sisinaba mahairoi sing sahi tara jela thamba natragana lupa crore ama phawba fine tobu yai hena bosem ki mekedi ki section porol phongdokhrabani marak sida former Chief Minister N Birena ngasidagi hawriba bosem loba HSLC examination asida saruk yariba mahairoi singda yephamangol pirakli HSLC examination asi naha oiriba mahairoi singi academic journey da khwaidigi maru oiba mingsat urong khinnabigi exam amasuni exam asida saruk yariba mahairoi sing commitment teacher sing amasu makhoigi imung manungi support ka loinana masada thajaba maga loinana sabsaba panama maga loinana exam mayuknagani habigi thajaba sulai mahairoi singi maikai digi su masada singnaba mata yaudana saruk yanaba madi hena sauna mai pakpa ma oina bige pamangol pirakli hansu pausna makhatana phongdorakli Tentana sumna miyamna thamjage duga hausa kuina di miyam pau si matasa lusinjarage amasuma khataba no update miyam punanga minasi